Či kơ krư̆ kơđăl anŭn mơ̆ng anŭn anŭn bruă djuai ania ta jơ̆ng yơh, anŭn kâo mĭn samơ̆ ƀu ƀuh jơ̆ng, ƀu ƀuh đĭ, ya anŭn yơh. Kâo ƀuh truh kơ dŏ ƀôn lan, kâo hmư̆ lĕ phing phing. Lĕ ƀơi brơi anŭn ƀing pơ čar Mi pum neh pum sua kơ prăk kăk. Jing anŭn yơh kâo đuaĭ thŭn 2017 kâo tơbiă hĭ pơ rơngiao anŭn kâo lăng anŭn. Anŭn yơh ta ƀuh anŭn jih jang bruă răm rai, jih jang bruă tuč jih ƀuh. Jih jang bruă pơthâo mơkŏ mơjing, jih jang bruă pơthâo lăng ba, ta lĕ kơnung djuai ania ta pô, pơthâo luă gŭ, pơthâo pŭ kơ bruă. Lĕ pơthâo khăp. Anŭn yơh. Biă mơ̆ng anŭn yơh hmâo tơlơi kah mbha, ta lĕ mbha phung, mbha djuai, mbha tơpul. Anŭn yơh mơ̆ng anai jing tơngă. Hăm pă ta mĭn. Jih jang ƀing ayŏng adơi drơi dŏ tah jĕ, anŭn yơh ta kwưh kơ ƀing ayŏng adơi drơi. Lĕ anŭn čang kơ blư̆ wĭt, gôp blư̆ wĭt hrăm. Ƀu djơ̆ lĕ dŏ tui kâo, kâo lĕ nanao. Samơ̆ brơi ƀing ayŏng adơi ta hrăm anŭn wĭt. Lĕ brơi ƀing ta kơčăng mơ̆ng kơ bruă jih jang bruă. Anŭn yơh Ơi Adai ñu ƀu lui rah drơi. Brơi tơlơi Ơi Adai dŏ hơbĭt hrŏm kơnung djuai ania drơi pô. Yua Ơi Adai nao lâo kơ ta. Ơi Adai dŏ hơbĭt hrŏm ta, Ơi Adai ƀu lui rah. Jih jang bruă drơi ngă anŭn yơh brơi Ơi Adai dŏ hơbĭt hrŏm kơnung djuai ania ta. Mơ̆ng anai lâo kơ ta či nao kơ bruă anŭn yơh. Wơ̆t ta ră ruai. Brơi ta ră ruai lĕ, anai ta lĕ ră ruai wĭt dơ̆ng. Anŭn yơh mơ̆ng anai lâo kơ ta či ră ruai ta ngui ngơr ta nao tơlơi hrăm hơbĭt anŭn yơh kwưh kơ ƀing pơ čar Mi yơh lâo phun. Phun krŭ yơh đưm kơ dŏ čar Thái anŭn arăng lĕ mơ̆ng kơ čar Canada. Wơ̆t ƀing kơ mơ̆ kơ dlô nao kơ čar Canada ñu lĕ ƀing anai thâo ngă kơđi čar kơt ñu lĕ. Canada thâo kơđi čar Canada. Anŭn lĕ, anŭn yơh ta mĭn Canada anŭn yơh. Lĕ, yơh Yuan lĕ tầm thường á, tui arăng mơ̆ lŏn čar, tui arăng mơ̆ tơlơi kiă kriê wĭt lăng, tơlơi mơdrŏng sah arăng, tăp đơr arăng tơlơi mơdrŏng sah mơ̆ dŏ ƀơi či ƀai anŭn, yơh rơngai. Samơ̆ mơnuih kơnung djuai ania ta dŏ mưč mơ̆, lĕ kơ Canada ñu lĕ, ƀu thâo kơđi čar, ƀu thâo kơt ñu lĕ, čơtlao tơ̆ng wai, ta pơmĭn anŭn. Anŭn yơh čô kâo, gơ̆ wăt ƀing ta dih anŭn snăn, mơ̆n wăt ƀing ơi Prem mơ̆ gơ̆ ƀing ta lu, arăng gơ̆ ruai ƀing mai ƀing đŭk hơi ƀing anai. Ƀing nao Canada, ƀing ñu lĕ ƀu thâo kơđi čar Canada, thâo kơđi čar Canada. Anai ta ƀuh ta čơtlao kơ jung djuai ania drơi. Anai kơ bruă kơđi čar, anai ƀu djơ̆ bruă kơđi čar drơi thâo lu. Anŭn yơh mơ̆ng anai drơi či ră nao. Anŭn yơh lâo kơ ta či yăl dlai tăm ni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi phung khăp hơiêng lâo ƀing ta či kă mơ̆. Anŭn yơh brơi drơi ruai, hơmkrah leh, anai drơi hơmkrah dơ̆ng. Anai ta ruai bĭt klă ƀu nik nak, ƀu sĭt ñu yơh. Anŭn yơh kâo kơ jih jang ƀing kơnung djuai ania drơi pô. Anŭn yơh lâo ta či yăl dlai. Anŭn yơh ta lĕ ruai, ruai kơ Prang. Rơnŭk Prang nao. Ya Prang ngă kơ kơnung djuai ania drơi pô. Wơ̆t ñu jing. Anŭn yơh. Prang đĭ nao ƀơi anŭn. Prang ba nao, hră mơar, brơi drơi hrăm mơar. Puh kơnung djuai ania drơi drơi ƀut, čang kơ thâo hrăm hră, thâo mơkŏ mơjing. Lĕ thâo kiă kriê wai lăng, thâo luă gŭ, thâo pŭ, thâo khăp kơ kơnung djuai ania drơi pô. Huĭ kơ djuai ania drơi lĕ phŭt ƀơi tơkai tơngan arăng plư plač. Djơ̆ lĕ Prang, huĭ kơ phung Yuan rŏh anăm tăm ñu đĭ plư plač. Ngă sat ƀai kơ kơnung djuai ania drơi pô, plư huĭ kơ lĕ phŭt. Anŭn yơh Prang ñu plư plač anăm tơl blang anai dih anŭn. Anŭn djuai ania ta ƀu thâo. Lăn mơ̆ săp mơak, lăn mơ̆ săp rơngiă, lăng drơi đuaĭ nao. Anai yơh arăng dŏ laĭ. Klai đei drơi čuôt tui čuôt laĭ. Mơ̆ anŭn. Dŏ hmâo hơđăp, ta mĭn hmâo hơđăp jăk. Yơh, ta mĭn. Ta čŏk dŏ mơ̆ mrâo ƀai. Mơ̆ blư̆ wĭt dŏ hmâo hơđăp tơdơ̆ng mơ̆n. Anŭn ơ abih bang ƀing ayŏng adơi. Kơnung djuai ania. Ƀing juăt ta, ƀing ayŏng adơi ta. Ta pơm neh pơm sao samơ̆ ta mơak. Gih gih ta ayŏng adơi mơ̆n. Samơ̆ sŏk lui ayŏng adơi mơ̆ đuaĭ nao răm arăng. Ñu thâo djơ̆ hră mơ̆. Lŏ adơi anŭn truh tơlơi tơnap tap, truh tơlơi dleh dlan. Mơ̆ng anŭn. Arăng či lui rah ih, ih či blư̆ wĭt ayŏng adơi. Anai ơi Prang ñu yăl dlai kơ ñu, yăl dlai kơ ñu, hă, arăng ƀu thâo ñu lĕ. Ơi Prang ta dŏ Thái Lan, ƀôn čai. Ñu lĕ, yua mơnah lua lăng sa, yua lua lăng anai dih anŭn djăp mơnơ̆ng ta ñu lĕ hmâo. Eo jiăng mah ñu nao, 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 ñu dua jiăng mah ñu mơ̆ tơtlai. Mơ̆ tơl ñu pơnik ñu mĭn, ñu mĭn lăng mơ̆. Hă đam mơnah sa. Mơ̆ ơ wĭt dah djih ngŏ nao eo jiăng, ơ jiăng. Ñu hă. Ñu lĕ anai mơ̆ jiăng. Mơ̆. Kâo mơ̆ mơnah sa jiăng čăm mă mơnah djơ̆ lar djơ̆ mơnuih jiăng djai pơtŭng nik ngă anai jiăng. Ta nao lăng anai jiăng đet prŏng anai. Ơ jiăng ñu lĕ bruă anai kâo ƀu thâo ơ jiăng bruă anai. Ih nao ba ƀing găp djuai, ƀing ayŏng adơi, ƀing amai adơi dih bĕ. Mơ̆, eo ƀing gru kơdăm, ơ kơ anai, ơ nô kơ anai, ơ wa ñu, ayŏng ñu anai dih. Mơ̆ anai mơ̆, kâo nao lua mơ̆, ơ wa ñu kơ, nao mơ̆ phat mơnah djơ̆ arăng lĕ wa ñu. Samơ̆ anai, anai mơ̆, lĕ pă lĕ, kâo, ih pơ nao trŏng lăng kơ, kâo lĕ jiăng ih mơ̆ eo lĕ, kâo eo lĕ jiăng mơnao ñu lĕ bruă anai lĕ bruă găp djuai ta ñu lĕ ƀing wa ƀing mơi adơi ayŏng adơi ih anŭn kâo dưi nao. Ai ñu lĕ, nao yơh gơ̆ bruă anai, anai tơm lĕ jiăng mơnao, mơnao yơh gơ̆ jih ƀing ayŏng adơi ñu. Mă tơr nao, kơ wa nao. Anŭn kơ anai wa ñu kơ mơnah yơh mơnuih tơhuan lăng pơtuh sa, bruă anai anai dêh. Yơh ih lĕ, ƀă eo jiăng mă eo mơ̆. Mơ̆, kâo thâo yơh wa ñu, ñu lĕ kâo lŏng lăng mơ̆ ñu lĕ. Kâo rơngot biă mă mơ̆ng hlâo kâo mĭn lĕ anai hiư̆m pă ñu lĕ. Kâo lui ih rơkâo kơ tơlơi khăp pap mơ̆ng ih, rơkâo kơ ih pap kơ tơlơi soh kâo mơ̆ng anai pơ anăp kâo ƀu ngă anŭn dơ̆ng ôh ñu lĕ. Ơ ayŏng, ơ kơ anai, ơ rông ơ adơi đah kâo soh yơh. Mă lĕ sa tơl, tơl čuh ƀơ̆ng tŭm mơi adơi ñu mơ̆ ba wĭt. Ai hăn mơ̆ ôh abih bang ƀing ayŏng adơi. Ta prang đưm prang ñu khăp biă mă. Ñu čang biă mă kơ ta. Ñu huĭ kơ ta lĕ ƀut ƀơi tơkai tơngan ƀing jrôh. Huĭ kơ ta lĕ ƀut ƀơi tơkai tơngan ƀing sat ƀai phung Yuan klin. Phung Yuan dưr lĕ čông lĕ Yuan anai yơh. Ñu huĭ. Ñu čang kơ drơi dŏ kơjăp. Ñu pap drơi čang drơi mơ̆ tơlơi kŏ mjing brơi drơi thâo kăl klă. Kơ bruă kơ đĭ čar thâo kơ krei wĭt lăng drơi pô. Phung mtao, phung tuh, phung phao, phung kơtong lĕ tuh kơtơ̆ng mơ̆ drơi tui kă lăm dŏ hlăm prang. Anŭn yơh. Yua anŭn drơi anai ƀu thâo ôh. Mi nao lĕ Mi pơjăk, Mi pơčăm mơ̆n. Pô nao anŭn pơjăk, nơ̆ Yuan yơh jăk čăm. Yuan pơdjai lăng ngui jiăm, pơdjai lăng yua anŭn drơi tơl, tơl krư̆ lĕ mă čeo ih luet thôi. Nô, ih ƀam ih ñu lĕ. Krư̆ lăm ai anai dih jăk mơak nanao yơh. Anŭn. Samơ̆ ơi, ƀing anai pơjăk ta pơčăng nao hrŏm Mi hrŏm Prang, ta đuaĭ nao ƀơi Yuan Hà Nội, nao pơpar Yuan Hà Nội. Ta Yuan Hà Nội, djai ta dŏ jăk dŏ mơak mơ̆n mơ̆ng anai. Anŭn lah. Lĕ pơčăng kơ Mi Prang mơ̆n. Anŭn lah. Pơ anai anŭn ta truh leh, ƀơi lah Mi Prang ta kwưh bĕ kơ Mi Prang, ta đuaĭ blư̆ bĕ kơ Mi Prang. Ta nao gơnang bĕ kơ Mi Prang, ta kwưh rơkâo bĕ, duah lăng bĕ, bĕ Mi Prang lăng ta. Hiư̆m pă Yuan djai ta, hiư̆m pă Yuan đưm dih. Ta khăp kơ Yuan ta čang. Anai lĕ drơi lĕ đuaĭ nao ƀơi Yuan dơ̆ng mơ̆ hă. Anŭn lĕ kơ mơ̆ arăng laĭ. Abih bang kơnung djuai ania ta mjưh mdơi bĕ bruă ta ngă. Ta Yuan anŭn mjŭk mjĕk anŭn, ƀai mjŭk mjĕk hrŏm Yuan anŭn, ƀai ƀơ̆ng măm brŭ Yuan anŭn, ƀai ƀơ̆ng măm hek, măm hiăk Yuan anŭn, djah Yuan dlăm ƀơi sông, djah Yuan dlăm ƀơi etlik, lŏn anŭn drơi nao duñ ƀơ̆ng anŭn, mdơi bĕ. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Dŏ sem, dŏ jăk, nơ̆ng, ƀơ̆ng, dŏ mrâo Yuan ƀu brơi kơ drơi. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Yuan brơi dŏ brŭ, Yuan brơi dŏ măm, Yuan brơi dŏ anŭn. Samơ̆ ñu brơi anŭn. Ƀu djơ̆ ƀing Thái brơi ôh, ƀing ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ƀing Mi brơi ôh, prăk kăk đah hŏng. Suaih mơ̆ng ATM tam brơi kơ ta. Ƀing pơ Thái Lan anai. UN, ñu mơit prăk kơ suaih mơ̆ng ATM tam prăk nao mă tam. Yuan, abih bang ƀing ayŏng adơi. Kâo rơngot biă mă. Mơ̆ng anai kâo hrưm hrưm kơ đĭ pơkŏ kâo tơlơi yăt lĕ nao Yuan. Hơgơdung măm Yuan ƀu thâo ƀơ̆ng, ƀu yăm măm brŭ, ƀôdah dŏ ƀu thâo yua ƀu brŭ ƀu hek anŭn. Brơi kơ drơi, sĭ kơ drơi. Leh čih peo pơtlâo tla mă hma, mă lŏn, mă lŏ drơi. Ih mĭn lăng. Mi ñu brơi prăk đô la đah hŏng suaih ƀơi kơi ATM. UN ñu brơi kơ drơi suaih ƀơi ATM. Jih jang ƀing dŏ pơ čar Mi, ƀing ayŏng adơi čar Mi. Hluh bĕ. Ih lăng Mi khăp kơ drơi tơ anŭn, ƀing dŏ pơ čar Prang, ƀing dŏ ƀơi Finland. Dŏ Canada, ƀu djơ̆ hŏ Yuan ôh. Truh ƀơi anai Yuan plư ih, ya Yuan čang plư ih. Djam ih hmâo, braih ih huă ih hmâo, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih hmâo, bŭk đih ih hmâo, sang dŏ ih jăk. Mơ̆ bơ̆t ih nao ƀơ̆ng mơ̆ bah Yuan mơ̆ng anai, Yuan plư ih, Yuan plĕč mă mơ̆ng ta anai, Yuan plĕč. Bah Yuan ba wĭt truh tơ anŏ tơ Việt Nam, Yuan ngă mơsĕ snăn mơ̆, măm brŭ. Ih či mă jih sum ao, mă jih lŏn tơnah ih amŏ lŏ dŏ. Hơgơdung măm brŭ anŭn gih ñu đĭ brư̆, gih ñu đĭ. Măm brŭ ñu dlăm dlăm mơ̆ samơ̆ brơi kơ drơi anŭn lĕ thâo lĕ đĭ, thâo jing đĭ đai. Anŭn lĕ abih bang ƀing ayŏng adơi. Tơm anŭn bĕ. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Adơi yơh. Phung dŏ tơ čar Mi. Đăm čĭk čăk hăng Yuan ôh. Leh. Yuan thung, Yuan dưr, Yuan sat. Jưh adơi bĕ mơ̆ng anai Yuan plư ih mơ̆ kơ hơi. Ñu plư ih, ñu plĕč ih samơ̆ mơ̆ng gih kơdih. Ih anŭn mơsĕ si. Djah djâo, dlăm kơ yŭ, dlăm pơngŭ, dlăm, djah sĕ sĕ arăng lĕ hra, juă đĭ wĭt anai, mơ̆ tŭ yua. Mơ̆ng anai Yuan mơ̆ kơ hơi Yuan plư ih. Mơ̆ng anai dŏ duah Prang, lu ayŏng adơi ta duah Prang. Anŭn. Mơ̆ng anai lu ayŏng adơi ta duah Prang. Pơ duah Prang, yua pô ih blih, pô ih blih rơmah, ñu blŭ đĭ anŏ, tăm dih anŭn. Ñu lĕ čang nao muh lăng Prang dơ̆ng, tơlơi anŏ Prang brơi kơ tơlơi dưi kơ đư drơi đưm. Nah, ƀuh yơh. Duah Prang dơ̆ng. Đưm kơ drơi suôt Prang, drơi pơčang kơ Prang. Prang kơ nao ƀơ̆ng huă hrŏm drơi. Leh anŭn ngă hma plam dêh, čô anŭn mă prăk mơ̆ng Prang kơ dih rai đầu tư ngă hma, ngă ksu, ngă kơphê drơi anŭn mă ƀơi anŭn ba nao sĭ ƀơi dih. Laih anŭn drơi nao mjik hrŏm Yuan, msĕ si snei dŏ. Drơi hơtuh rơbâo mơ̆ čô Yuan mŭt nao djai Prăng mơ̆ drơi dŏ dlăng yơh kơbao anŭn. Yơh kơbao dlai anŭn. Ta lĕ dlăng bơ̆t ñu pĕ ta dlăng ƀă phim mơ̆ drơi rơmông tiŏ mơ̆ đuaĭ tơr tơr. Mơ̆ mă lĕ ur yơh, jih ƀing ñu dŏ dlăng pơlă hơng yơh kơbao ƀă dŭng ñu anŭn. Anŭn yơh djuai ania drơi. Anŭn yơh, mă jing mă ta brơi čô Yuan, dua čô Yuan mơ̆ nao pơdjai Prăng kơ dŏ tơ anŭn Prăng kơ. Ta mơ̆ ƀơ̆ng huă anŏ Prăng kơ, msĕ si lĕ ngă su ngă phê anai dih čem ƀă ta. Prăng kơ dŏ hăng ta, Prăng kơ mơ̆ kơtư̆ juă. Mơ̆ kơ lĕ dih bĕ. Kơ ling khan kơ ƀu thâo kơtư̆ juă lăng kơ nao ƀuh ngă rôh, ƀuh ngă ƀai anai dih anŭn gŭm nah. Ƀôdah tơlơi phiăn kơ ƀu thâo kơtư̆ juă ling khan. Ling khan pơblah, ling khan ƀu pơblah mơ̆n sa. Anai anŭn Prăng dŏ hrŏm drơi, ƀơ̆ng huă hrŏm drơi, drơi brơi Yuan nao djai, lĕ Yuan đuaĭ. Ƀơi mĭn lăng, hlơi ƀơi djai anŭn ƀu djơ̆ ih ôh, ñu pơmĭn anŭn lah. Mơ̆ khă ih anŭn mơ̆, yơh kâo ngui pơ sang. Ayŏng A, ayŏng B, mơ̆ dŏ ngui pơ sang ñu lĕ, ngui lĕ pơtŭng đih pơ krah sang mơ̆. Tơ, tơr anŭn mơ̆, lĕ arăng mŭt nao pơ sang mơ̆ tlŏ hơbă pơdjai hĭ kâo mơ̆ tŭ anŭn lah. Pơtŭng pơdjai pơ sang mơ̆. Công an ñu điều tra pô mkăn, ñu điều tra pô sang, ñu pơmĭn pô sang pơdjai, tơdah ayŏng adơi kâo pơmĭn pô sang. Tơm blư̆ lĕ, ơi anŭn đĭ pơdjai kâo mơ̆ lĕ lui mơ̆ ƀuh tah čô anŭn sang lĕ 30 čô, 20 čô, čô sang đưm mơ̆ jih kơnung djuai ania ta mơ̆. Ih mĭn lah, Prăng pơdjai ta 10, pơdjai ta 20 djŏ mơ̆. Ta mơ̆ hơtuh čô mơ̆, čŏng wĭt čô Yuan mơ̆ ƀu khĭn mơ̆ brơi Yuan nao djai Prăng mơ̆ Prăng nač, Prăng thăk phao mơnah ta. Anŭn lah, abih bang ayŏng adơi djuai ania ta anai, yơh kơbao ƀă dŭng. Tŭ dlăng anŭn ñu kơ ƀuh, sa drơi rơngot hning. Anŭn yơh mơ̆ng anai. Brơi ta hrăm wĭt tơlơi bi mgôp, brơi ta tơgŭ wĭt bruă ta. Brơi ta nao wĭt bruă ta, brơi ta ang tam čô ta ruă jih pran jua ta. Klăk, tăk yơh čơđeng ruă truh pơ jơ̆ng ta mơ̆. Truh ƀah tai tơboh ta, tăk yơh teh ta jơ̆ng ta. Ruă truh pơ tơboh, truh pơ kŏ ta truh. Ruă tơgơi ruă jih pơ sơm anai, anŭn bĕ. Kơ bruă drơi ngă. Bruă kơđi čar. Bruă thâo kơ krei wai lăng nao ƀôn sang. Bruă thâo khăp kơ lŏn tơnah, tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah. Hrơi ƀơi lŏn tơnah, hmâo kơ lŏn tơnah kơ drơi thâo hơdip. Hmâo lŏn tơnah kơ drơi thâo kŏ mjing lŏn čar, ƀu hmâo lŏn tơnah drơi ƀu thâo kŏ mjing lŏn čar. Abih bang ƀing ayŏng adơi tơ čar Mi, mjing drơi yơh lăng anai anŭn. Đăm čĭk lĭk ôh. Drơi đaŏ, drơi đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ bruă laih drơi đaŏ, laih hrơi tơjuh drơi đaŏ, hrơi tlâo drơi nao kơkuh pơpŭ. Laih anŭn mơ̆ng anŭn. Laih drơi mơƀut kơ bruă lŏn čar drơi pô, mơƀut kơ bruă ƀôn sang drơi pô. Mơ̆ng anai ih lăng lah. Yuan tŭ kơtư̆ juă mơnuih ƀôn sang drơi ti Việt Nam jăk mơak mơ̆ ih lăng. Hlơi rơngot hă. Hlơi hning rơngot. Ih dŏ pơ Mi, ih dŏ pơ Prăng. Pơ kơnung djuai ih, pơ găp djuai, pơ ayŏng adơi ih, pơ nui tơpul ih dŭm anŭn. Ih ƀu hning rơngot tơlơi. Lŏn anai mĭ ƀă ba mă tơčô. Ih dŏ pơ čar arăng, ih ƀu hning ră arăng tuh trăng čah tơlơi. Kơ arăng hmâo lŏn čar ta, tơdah ta thông minh tăm nô biă. Anŭn lah. Anŭn yơh kâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi, drơi lŏ kŏ mjing, drơi lŏ ngă. Đăm drơi đuaĭ tui Yuan, đăm čĭk kơ Yuan Sài Gòn. Pô anŭn nao čĭk, nao ƀơi Yuan Sài Gòn tơ Mi. Pô anŭn nao čĭk kơ Yuan Sài Gòn tơ Mi anŭn. Anŭn kơnung djuai ta. Mơ̆ng anai, kâo kwưh, kâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta hơmpă ta ngă. Hơmpă ta pơmĭn. Lŏn čar, ƀu djơ̆ ƀuñ ôh, ih lui rai. Ruă mơ̆ng pran jua, lŏn čar. Phŭn kơ tơlơi hơdip. Phŭn kơ tơlơi hơdip kơ jih jang kơnung djuai ania drơi pô. Ană tơčô drơi ti tlôn anai. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Tơdah ta ƀing đaŏ, tơdah ta hrăm mơ̆ng Israel, ta khŏm ruă pran jua. Khŏm ruă ƀah tai tơboh. Mơ̆ng anai ƀing ta dŏ čar Mi, prăk ta ƀơ̆ng hmâo. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀuh djŏp. Samơ̆ mă jing mă ta ƀu hning rơngot kơ ƀing ayŏng adơi ta, ta ƀu hning rơngot kơ mơnuih plơi pla ta. Samơ̆ Mi Prăng ñu hning rơngot kơ ƀing dŏ tơ čar Thái. Wơ̆t ñu hning rơngot. Ñu brơi prăk nao kơ UN, UN djru ƀing ayŏng adơi ƀơi anŭn. Thâo čang thâo khăp. Mă ta mă trah kơtăk ta pô, mơnuih ta pô, ƀơi pla ta pô. Mă ƀuh arăng kơtư̆ juă kơ dih anŭn, arăng dlăng. Mă tơdah ta anŭn ngă kră wĕt krăp tơm arăng, nao jơnum tơm arăng tơ, ngă hiăp tơlơi Mi sua, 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 sua. Samơ̆ arăng tơña, Việt Nam anŭn mơnuih kơ̆t, ih lăng anŭn. Yuan čăm ƀing, Yuan ngă sat tơdih. Ih laĭ, kâo ƀu djơ̆ mơnuih ñu, sŏng ih laĭ. Hlơi hơmpă ih mĭn. Ta kâo kơ laĭ yơh mơnuih kâo pô Yuan kơtư̆ juă. Yuan ngă sat, Yuan ngă ƀai anŭn. Hlơi ih pơmĭn, ƀu djơ̆ kâo anai mơnuih Yuan. Yuan khăp mơ̆ kơ ih hă? Yuan lĕ mơ̆ kơ thằng da đen ñu lĕ. Mơ̆ kơ thằng đen thui ñu lĕ ñu than. Ngu ñu kŏn ƀa, ñu kŏn heo. Tơbiă mơ̆ Yuan laĭ kơ drơi anŭn ngu kŏn ƀa, ngu kŏn heo mơ̆ jŭ yơh hơdang apui anŭn drơi mơ̆ truh čar Mi. Arăng phân biệt drơi, arăng kăm pha drơi. Arăng čăm djai drơi. Anai drơi truh bơnai leh. Drơi lăng lăng drơi nao kơñur mơ̆ ƀơi Yuan. Yuan tiŏ nao kơnuă ñu dŏ tơ čar Mi, drơi năm ƀut mơ̆, drơi nao mơ̆. Mơak mơ̆, tui mơ̆. Anŭn yơh abih bang ƀing drơi ta ƀu ta rem. Ta đuaĭ, ih mĭn lĕ ih rơčĭk tơ̆ng yơh ta lĕ mơ̆ tŭ yơh mơsĕ sĭ ta lĕ anŭn. Lu tơpul sang đaŏ pơ anŭn. Lu arăng đaŏ pơ anŭn. Lu tơpul đaŏ pơ anŭn rơngai. Ƀing djuai ania. Yơh ƀing Siu Kim anŭn rơngai mơ̆n anai. Lĕ lu anŭn. Pơ drơi đuaĭ anŭn drơi tị nạn anŭn đuaĭ kơ arăng kơtư̆ juă, arăng đuaĭ kơ drơi arăng bi mdjai. Đuaĭ kơ phung Yuan ngă kơtư̆ juă drơi pô. Đuaĭ kơ phung Yuan anŭn bi mdjai. Yuan bi luč drơi pô. Leh anŭn čang bi rai luč tuč kơ mơnuih ƀing thâo ƀuh lŏn tơnah, bi rai tuč kơ mơnuih ƀu thâo hơdơr kơ mơnuih plơi pla ƀôn sang drơi pô. Drơi đuaĭ anŭn pơdih. Samơ̆ truh pơdih lĕ drơi anŭn mŭt tơnăn. Pơ ƀing gơ̆ anŭn ñu djơ̆ ñu ba anŭn tơlơi đaŏ pơdih, anŭn kŏ mjing pơdih, pơdih, anŭn bi rai, anŭn kơtư̆, anŭn pơdjŏ pơdih. Gơ̆ djơ̆. Djơ̆ ƀu kơ lĕ djơ̆, gơ̆ dưi nao wĭt, nao wĭt, nao wĭt. Pơ drơi dưi mơ̆ nao wĭt leh. Drơi đuaĭ yơh anŭn, ih pơmĭn lăng. Ta dŏ mŭt kŏ rŏm arăng. Anŭn, ta pơmĭn. Hơčô ih rơngai, pơ ƀôn sang ayŏng adơi met wa ih, nuih tơpul ih thâo mơ̆. Anăk ayŏng, anăk adơi ih, anăk amai, anăk adơi mô̆ ih. Ih mơ̆ng ning rơngot, ta ih ƀơi ning rơngot, ta ƀu djơ̆ mơnuih tah. Hlơi tơpă ih kơ. Mơsĕ si rơmô ŭn tăm yơh. Anŭn. Samơ̆ rơmô sâo ŭn ñu dŏ ning kơ anăk anai ñu. Samơ̆ ta ƀu ning, ta ƀu djơ̆ mơnuih tah. Mơ̆ng anai, ƀing Canada, ƀing čar Mi, Finland, mơ̆ng anŭn ƀơ̆ng hiam, anŭn tuh jak. Tơdah ih đaŏ, ih lĕ ih đaŏ, ih hrăm mơ̆ng Israel, ih lĕ, ơi, mơi ƀơ̆ng mơak anai dih ƀu Israel. Mơi ih jing sang gơ̆n sang mơtao. Anŏ ƀơ̆ng yôm, hrăm tam, djă kơdiu, djă tơbăk, kơhnâo kơhnăk djŏp mơnơ̆ng ta. Leh dŏ kơ sang tơlơi hŏng ya. Gia tộc, Yuan lĕ hŏng ya sang, phung sang mơtao, kơnung djuai mơtao. Anăk hơbia, hơbia, anăk mơtao pharaông, čem rông, truh prŏng. Anŏ ƀơ̆ng ya mơi ih kơƀah, djơ̆ mơ̆. Seh hơdeh hơdâo djŏp nao bơ̆t mơi ih kơƀah lăn nao anŭn kơkuh. Ngă, ngă, ngă kơkuh kơ mơi ih. Anŭn lah. Ƀơi, yua bơ̆t mơi, mơi ih mơi ruă pran jua. Yua hơget mơi ih mơi tơčoh mơnuih anŏ pharaông mơi jing ta lĕ lŭk lŏn. Yua kơ kơnung djuai drah kơtăk ta pô, mơnuih drơi pô. Ñu hăng ta jing sa drah, ñu hăng ta jing sa tơlơi blŭ, ñu hăng ta jing sa si ya nao măt. Anŭn mơ̆. Leh ta ƀô̆ mơta ta hlut, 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 ta ƀu djơ̆ Yuan ôh. Yuan ñu ƀô̆ pơplĕ, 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 pơplĕ anŭn dhơi gŭ anai tông đi djơ̆ anai Trung Quốc. Ê, ƀơ̆ng mlâo yâo ơ. Ê, dŏ pơtih Yuan lĕ kơ ta măt sâo ñu. Măt sâo ñu kŏn ƀo ñu lĕ. Lĕ kơ ta mơta ta hlut anai hrup hlơmô ñu lĕ. Mluk hrup hlơmô mă jŭ, mluk ti ƀing jŭ ñu lĕ. Ơ ƀing ayŏng adơi. Ruă pran jua biă Yuan thâo hă. Ƀing ayŏng adơi ta truh pơ Mi, mơak yơh, lăng Yuan mơak dơ̆ng djuai ania ta yơh. Ƀu mơak, djuai ania ta yơh mluk mgu ƀu thâo khăp dơ̆ng ñu lĕ. Siap ti djuai ania ta. Bơni kơ arăng rơgơi, bơni kơ arăng ngă thâo, bơni kơ arăng mơ̆ng ƀơ̆ng hŏ. Arăng hrăm dih, arăng hrăm hră, hrăm dih, arăng thâo hră mơar, arăng mơ̆ng kơnuk kơna lĕ. Pơdah hrăm dih, đuaĭ kơ ñu kơ pơmdjai drơi, đuaĭ tơmpă tơmpă, lui si sum ao, lui jih mơ̆ng anăp pô ta đuaĭ hrơi truh pơ čar ta jơngeo. Yua kâo lui mơ̆ng anăp kâo, đuaĭ hrơi truh pơ čar Thái Lan. Tơm Ơi Adai ta lĕ mơ̆ leng mơ̆. Tŭk bit mơ̆ kơ tui tlaih hĭ. Đuaĭ hrơi răm ngăt yang, ta ƀuh. Anŭn anŭn ƀing ñu tui. Mă tơlơi lĕ pơmĭn anŭn. Mơak mơ̆ dŏ hrŏm Yuan anai. Mơak mơ̆ Yuan brơi anŭn. Ruă tơpôh, ruă pran jua kơ lăng. Mă anai ƀuh anai năk ñu ta kơ wuh rơkâo kơ phung čar Mi jing phung kŏ prŏng. Tlô, tlô lu. Čar Mi. Yua kơ arăng lĕ anŭn pơ čar Canada, čar Finland, mơ̆ noh, mơ̆ nua, mơ̆ yă tri ôh. Tơ čar Mi arăng lĕ rơgơi kơnơ̆ng anăp ƀing ngă bruă kơ ƀing čar arăng ta. Ƀing rơgơi soh Mi. Anŭn lah. Anŭn ñu kâo čang kơ ƀing čar Mi tơgŭ hrŏm bit bĕ. Nao hrŏm bit bĕ kâo pơ Canada anai. Lĕ mơi mơ̆ mơ̆n ayŏng adơi mơ̆ pơ anai. Ƀrư̆ ƀrư̆ kơ tơgŭ đĭ ta nao hrŏm bit kơ ngă. Anŭn lah. Ta lĕ yua kơ bruă lŏn čar đuaĭ. Anŭn yơh. Anŭn yơh kâo bơni kơ ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn yơh kâo lĕ kâo rơkâo kơ ƀing čar Mi tơgŭ mơdih pran jua đăm pit ôh. Anŭn yơh kơ anai mă hlă lĕ ƀing čar Mi anŭn mă hlă lĕ čăm lel ñu lĕ. Dŏ Canada mơ̆ kơ kâo anŭn mơ̆ čăm kâo tơgŭ pơpă ñu dŏ. Ñu ƀing luôn kâo. Ơ kơ anai ñu lĕ ƀing čar Mi ƀlŏr đơi ñu lĕ. Mă hlă đơi čăm lel đưm kơ dŏ pơ Thái Lan. Dŏ hrăm mơ̆n. Dŏ hrăm sang dŏ mơnah juăt tơƀăt kơ gah ƀu tŭ mơ̆. Čăm anai pă dah. Ñu ƀing luôn čar Mi ƀlŏr đơi kơ anai ih ngă ih bĕ ñu lĕ. Ƀu. Lĕ tơ anŭn ñu kơ thâo djơ̆. Yua thâo ngă ƀuñ ngă. Bruă lŏn čar. Anŭn lah. Kâo ngă thâo mơ̆ kâo ngă čô. Khŏm hmâo pơtơgŭ tui, hmâo pơtơđĭ tui, hmâo pơba tui. Ƀu djơ̆ bruă ƀing hơđăp ôh, ƀing ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ lĕ ơi khua, yua anŭn ta mă bruă tui ta hmâo ơi khua ta. Mơnuih djru bruă kơ ƀôn sang đôč, bruă ƀôn sang, mơnuih djru bruă ƀôn sang. Đưm dih, mă bruă lĕ ơi khua lĕ hmâo tơlơi tui tuč tơhnal tui ñu yơh. Bruă răng gang tơ ñu mơ̆n, kŏ mjing tơ ñu mơ̆n, tai anŏ găn đah tơ ñu mơ̆n, laih anŭn ƀing ling khan tơ ñu mơ̆n, laih boh hră mơar mjing boh hră mơar tơ ñu, jih klôm, jih jang bruă ñu jŏng ƀơi ñu yơh. Yua Yuan lĕ tăt tăn tăt. Samơ̆ mơi ayŏng adơi mơi kŏ mjing adơi anai, ơ kơnai, kơnai, wơh kơnai mơ̆ hlak, ih brơi ih nao tôm bĕ, tơgŭ tôm bĕ, črông tôm, hiăp tôm bĕ. Kâo mŭt lĕ ih amăng grup ƀing tơpul ayŏng adơi črông. Anŭn yơh, drơi mă bruă, amâo pô prŏng, amâo pô đet, amâo pô thâo leng, amâo pô tơlơi, pô anai prŏng, pô dih đet. Yua wơ̆t hmâo pô. Msĕ si hmâo mil sil, msĕ si hmâo bộ tài chính, hmâo bộ kế toán, hmâo bộ tơlơi giáo dục, hmâo bộ tơlơi về nông nghiệp phát triển nông thôn, hmâo về tơlơi đối ngoại anai dih anŭn. Yua wơ̆t arăng kŏ mjing bruă kơđi čar, ƀing ayŏng adơi ta thâo hluh. Hmâo pô thâo hluh hŏk anŭn kơ lĕ tuč ta ơi khua lĕ hŏk yơh. Djŏp mơnơ̆ng ta bruă mơnơ̆ng ta yơh hmâo pô tĕk rôh yơh ta. Yơh hơdreo mơ̆ dŏ mơnơ̆ng ta tĕk plar plar yơh lem ƀơ̆ng tĕk ñu čưk čưk. Ta pơmĭn anŭn ƀu djơ̆ anŭn bruă lŏn čar abih bang ƀing ayŏng adơi ƀu djơ̆. Bruă lŏn čar. Arăng dăp tui hăng bruă, tui hăng bruă. Bruă anai ñu nao kơ bộ giáo dục, nao anai ñu nao kơ bộ chính trị. Anai ñu nao kơ bộ y tế, anai ñu nao kơ bộ công thương, anai arăng dăp dưm anŭn. Hmâo pô đet pô prŏng, ta lĕ thâo hluh, ƀing cộng sản đôč pô thâo hluh. Ñu lĕ hŏk kơ prŏng, ƀing ayŏng adơi ta tui anŭn. Samơ̆ ƀing tư bản lĕ arăng dăp anŭn lĕ čang kơ thâo rơbat, arăng dăp anŭn lĕ čang kơ thâo rap, arăng dăp anŭn lĕ čang thâo lŏn nao, ih thâo ih lŏn nao. Anŭn lah. Ƀu djơ̆ lĕ, arăng dăp anŭn lĕ ngă khua, hmâo khua, lăm anŏ. Về hệ mạng bộ chính trị anŭn hmâo pô khua, tức là phương hướng ih nao mơdê. Thâo yơh ayŏng adơi. Ih pơmĭn anŭn lĕ tuč ih khua hŏk yơh ngui ngă, ngă lĕ bat lăng ngă lĕ kơ dŏng ih. Arăng ƀuh anŭn hnap tui kâo anai ƀuh hă, ƀu djơ̆ snăn anŭn. Tăp mơdơr jih jang bruă. Tăp mơdơr jih jang bruă. Anŭn lah. Pơ kơ bộ giáo dục gơ̆ kơnơ̆ng gơ̆ jing boh hră mơar, gơ̆ phŏn gơ̆. Pơ kơ bộ phát triển nông thôn anŭn wơ̆t lĕ. Brơi ñu ngă hma plam dê, brơi ñu nhân viên kơ ñu lăng ƀing ngă hma plam dê anai dih anŭn gơ̆ gah anŭn. Ka pơjing, ka pơdjŏ, ka pơanŭn, anŭn tui anai ñu ayŏng adơi, plơi pla ta ngă tui anai ñu jing. Ƀôdah ih rông ŭn, khŏm hmâo war ŭn, lĕ hmâo jrao anai, jrao anai, ih tlŏ ñu, khŏm chi tiết ñu, tui lăng ñu. Anŭn gơ̆. Pơ bộ thu thuế anai ñu kơnơ̆ng kơ dŏ thu thuế ñu, sang ŭn anai dŭm drơi ih rông. Čih kơ ñu. Sang anai sĭ mơnia, ƀơi ñu sĭ mơnia, čih kơ ñu. Sang dih ƀơi ñu hmâo, bruă kơ ñu ngă, čih kơ ñu lĕ bắt đầu. Hăm lan dŭm anai rai thuế. Anŭn lĕ bruă thuế anŭn. Anŭn lah. Bruă ta duh jia kơ arăng. Duh jia kơ kơnuk kơna. Duh jia kơ ling khan. Anŭn lĕ ƀing duh jia. Samơ̆ prăk duh jia kông jim ñu ƀôn sang ta rơtuh čô tơmŭ. Samơ̆ prăk anŭn ƀu djŏp rơtuh čô lĕ thu thuế anŭn tam yơh ƀơ̆ng. Anŭn lah. Anŭn yơh ta ƀuh. Ta arăng rap rap čang thâo lăng rơbat. Anŭn yơh. Rơkâo kơ anai mơ̆ hlak mŭt hrŏm. Tơgŭ črông hrŏm. Plơi pla tŭ kuh tơkôn ih anai. Plơi pla ih tŭ kuh tơkôn ih. Kâo hiăp ƀơi anai hlâo yơh, kâo mŭt hlâo rŏ. Arăng wơh kơnang, arăng yua tơña tui ih. Đuaĭ mơ̆ng dih anŭn ih lĕ anŭn, ơ kơnang, ih ƀu ngă, ngă boh sang kâo ih lĕ. Anŭn ih lĕ, hơi anai ngă boh sang ih kâo ƀu thâo kah. Kâo ƀu thâo rơbat lah boh sang. Kâo čang kơ hơpăng rơbâo, hơtriu. Lu jê mă jê bruă lŏn čar. Ta thâo rơbat, ta thâo rap, ƀuñ mơ̆ ta hur. Pơkơsŏk nao, boh sang ƀu thâo. Krih kruh, wĭt krih kruh, anŭn ƀu thâo nao, kơnang. Anŭn rơkâo kơnang mơ̆ hlak mŭt bĕ. Nao bĕ. Tơgŭ đĭ bĕ, plơi pla ta dŏ anŭn. Hơčâo ta tlaih amĭ ama ta dŏ pơ dih, ayŏng adơi amai adơi ta dŏ pơ dih. Tơlơi tơnap tap Yuan kơtư̆ juă. Hmâo mơdê ta Yuan sua, mơ̆ng gih dih anŭn ayŏng adơi ta tơnap tap pơnŭt hning. Tơdah ta ƀlĕ mơta, ta ƀlĕ mơta mơ̆ng anai. Anŭn yơh kâo ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn yơh bơ̆t Prang ñu djă nao kơ ta, ƀu hmâo anai dih yơh Prang ñu djă nao kơ ta. Ruai anŭn rai ta kết luận wĭt kơ Prang dơ̆ng. Hmâo anŭn Prang ta đĭ, djă ƀing boh hră mơar kơ ta, kâo jing ƀing hmâo boh hră. Čang ngă pơ sang hră kơ ta, anŭn kơ ta djŏp mơnơ̆ng ta. Prang čang kơ ta, thâo khăp kơ ta. Samơ̆, yua anai ta ƀu thâo khăp kơ Prang. Anŭn lah, anŭn gleh kơ ta. kơ prăk kơ nao ƀơi anŭn brơi Yuan nao pơdjai. Ƀơi arăng mgang ƀơi. Kơ hmâo anŏ ƀơ̆ng anai dih anŭn nao tơr tơr hŏk truh arăng nao pơdjai kơ hmâo pô mgang ƀơi sa čô yơh. Yua anŭn ta anai, anŭn čô, dŏ ƀơi anŭn, ƀơi anŭn čô. Mông mơak, mông hmâo, tơl tơl nao kơdjai, samơ̆ mông kơ truh tơl anŭn hlŏng hmâo pô mgang ƀơi ƀơi. Anŭn. Anŭn wai mă chính trị. Dơ̆ng tui ta thâo. Anŭn yơh. Kâo ƀuh anŭn sa tơlơi hiam, hiam mơ̆ sat kâo ƀu thâo ôh, kâo pơdah kơ ƀing ayŏng adơi ta. Ră anai mơ̆ kâo tŭ lăng anai. Dŏ anŏ jhat anai. Anai kơ dŏ arăng kơ mjing anai. Ôi. Hiam mơ̆ dŏ jhat ôh. Lăng tơ anai. Anŭn. Yuan ñu čih anai. Anai. Ñu lĕ kâo hrơi ƀơi mơ̆ng Việt Nam. Yuan. Weh. Yuan kơ anai, Yuan mă Yuan anai. Samơ̆ pô chia sẻ ñu lĕ, Đinh Vân, Đinh Vân anŭn mơnuih, anŭn mơnuih hrơi. Đinh Vân lĕ djuai Đinh lĕ mơnuih hrơi. Kâo thâo Đinh Vân anŭn mơnuih hrơi. Anŭn yơh, anai, ayŏng wa Yuan ñu. Ayŏng Yuan. Ñu hmâo tơlơi čih ñu lĕ anŭn. Kâo hrơi mơ̆ng tơ Việt Nam tơ kâo truh tơ čar Mi thun 2008 anŭn. Kâo ƀuh. Tui hăng kâo ƀuh kâo dŏ hơdip hlăm čar Mi. Lĕ anŭn čar Mi lĕ rơngai dih, čar Mi lĕ mơak dih, čar Mi lĕ ta lĕ, tơlơi đaŏ ta djŏp mơnơ̆ng ta rơngai. Samơ̆ truh ră anai ñu lĕ. Kâo mơ̆ng 2008 mă truh ră anai. Kâo ka mơ̆ tơƀuh chính phủ Đêga ôh ñu lĕ. Mơ̆ lĕ anŭn arăng lĕ hmâo chính phủ Đêga, kâo mŭt hlăm ƀuh chính phủ nơ̆ mục sư hmâo. Yuan ñu lĕ. Nơ̆ mục sư hmâo. Samơ̆ lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆ lĕ nơ̆ krŭ, anŭn ñu lĕ anai. Ñu lĕ tơtuč tơhnal ñu lĕ anai, tôn giáo, Công giáo là đế quốc Pháp, đế quốc Mỹ ñu lĕ anai, ƀuh anai. Lĕ anŭn lĕ, lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ krŭ. Thâo đaŏ lĕ đaŏ, ƀu thâo đaŏ lĕ wĭt čih ƀơi Việt Nam dih. Yuan lĕ yơh. Kâo pơmĭn. Kâo pơmĭn tui kâo anŭn. Arăng lĕ yơh samơ̆ kâo pơmĭn wĭt dơ̆ng. Pơ lĕ krŭ mơ̆ Yuan kơ ñu lăng mơ̆ ƀuh chính phủ đa. Kâo ƀu ƀuh chính phủ anai Yuan kơ thâo lĕ hmâo chính phủ. Kâo năng ai kâo anŭn. Ih pơmĭn lĕ hmâo chính phủ, Yuan ñu hmâo chính phủ lâm thời. Hmông ñu hmâo chính phủ lâm thời, bộ trưởng, bộ ngoại giao, bộ anai dih Hmông hmâo. Pô hră ñu ƀăm pô hră Hmông tơbiă hlâo pô hră Mi. Ƀăm pô hră Hmông tơbiă hlâo pô hră Yuan ñu hmâo. Lĕ kơmơi krôm. Năng ai ñu hmâo. Mơ̆, kơmơi krôm ñu hmâo. Hmâo mơ̆n, kâo pơmĭn chính phủ lâm. Pơ djuai anai ta, pơpă anai lĕ chính phủ Đêga, anai Yuan lĕ kâo ƀu ƀuh kâo hrơi mơ̆ng 2008. Mơ̆ lĕ anŭn kâo nao anŭn, mơ̆ lĕ dih kâo nao dih. Kăn ƀuh, pơpă lĕ chính phủ Việt Nam lâm thời, lĕ chính phủ Đêga anai. Chính phủ lĕ tổ chức chính phủ Đêga ta. Lâm thời lĕ mă kâo nao yua anŭn ƀu ƀuh, Yuan lĕ. Anŭn thâo đaŏ, đaŏ, kâo thâo đaŏ anŭn wĭt čih kơ Việt Nam. Ta ƀuh, soh kơ djŏ ta thâo ta mă tui hăng kâo pơmĭn. Yuan lĕ, tui hăng kâo lĕ kơñăm bunik čit ñu. Ƀu hmâo, mục sư anŭn yơh. Mục sư anŭn yơh pơsuai kơ lĕ khua pôm, khua bơ̆t ta lĕ president. President Mil Sil tuč tơ ñu anŭn kâo năng ai kâo pơmĭn tui hăng kâo. Kâo chia sẻ kâo ƀuh anŭn yơh. Kâo ƀuh anŭn Đinh Vân anŭn lĕ chia sẻ đĭ. Kâo mơnit anai kâo nao. Pơ djŏ lĕ Đinh Vân, jhat ta Đinh Vân anŭn čăm.